Un hurlement brisa le silence de la jungle. Ce n'était pas un cri ordinaire, c'était celui de Miyaka, le serpent blanc, protecteur ancien du village de Nyongo. Des années plus tôt, une femme avait supplié les esprits pour sauver sa fille mourante, Zuri. L'enfant, à peine né, était pâle, fragile, et ne respirait presque plus. Aucun guérisseur ne trouvait de remède. Alors les anciens se tournèrent vers la légende. Miyaka, la gardienne de la jungle, un serpent géant au pouvoir mystique. Une délégation fut envoyée dans la forêt sacrée. Miyaka les attendait déjà. En échange de la vie de Zuri, elle demanda une seule chose, un serment de respect éternel, et un jour, un acte de retour. Le pacte fut accepté sans hésiter. Zuri guérit comme par miracle. La vie reprit à Nyongo, mais au fil des années, le serment fut oublié. Jusqu'au jour où un cri ancien déchira à nouveau les cieux, Zuri grandit, belle et étrange. Sa peau restait pâle comme le lait, ses yeux dorés semblaient voir au-delà du visible, et les animaux s'approchaient d'elle sans peur. On la surnomma rapidement l'enfant de la jungle. Elle parlait peu, mais écoutait tout. Quand elle marchait pieds nus sur la terre chaude, les feuilles bruissaient doucement, comme pour lui faire place. Certains anciens disaient qu'elle portait encore la marque de Miyaka, que son souffle était lié à celui de la forêt. Mais dans le village, on préférait ignorer ces signes. Après tout, les récoltes étaient bonnes, la rivière coulait claire, et Miyaka n'avait plus jamais été vue. Zuri, elle, n'avait rien oublié. Chaque nuit, elle rêvait du serpent blanc, d'un regard immense et silencieux qui l'observait. Elle sentait, au fond d'elle, qu'un jour viendrait où la dette devrait être payée, mais personne ne voulait l'entendre. Et ce jour arriva plus vite que prévu. Le village était plongé dans une torpeur étrange, comme figé dans le temps. Les regards se tournaient tous vers une seule hutte, celle où Zuri, la guérisseuse, luttait contre la mort. Juma, le cœur battant, s'y précipita. En entrant, il vit son ami d'enfance, étendu, la peau brûlante, la respiration faible. Une maladie inconnue la consumait, et les remèdes habituels n'avaient aucun effet. Un ancien s'approcha, la voix grave. Il n'y a qu'un seul remède, la bile d'un serpent sacré. La bile de Miyaka, chuchota Juma, les yeux écarquillés. Le chef du village, solennel, hocha la tête. Si tu réussis, Juma, tu seras honoré. Tu recevras des terres, de l'or. Zuri vivra, et ton nom sera chanté. Mais dans son cœur, ce n'était ni l'or ni la gloire qui faisaient vaciller son esprit, c'était Zuri. Ses yeux éteints, son souffle court. Et Miyaka, cette créature majestueuse qui lui avait offert la paix, la confiance. Juma serra les poings. Il devait faire un choix. Le lendemain, il prit la route, seul en apparence. En secret, des chasseurs du village le suivaient, silencieux, armés de lances et de pièges. Lorsqu'il atteignit la cascade, Miyaka apparut, ondulant doucement entre les rochers. « Tu es revenu, Juma ?» siffla-t-elle d'une voix presque joyeuse. « Oui, ami, j'ai besoin de ton aide. » Il ne parla ni de Zuri, ni de la bile. Il détourna le regard, honteux. Et tandis que Miyaka l'accueillait à nouveau dans son sanctuaire, les chasseurs, tapis dans l'ombre, préparaient leur traque. Juma ne le savait pas encore, mais le poison de la trahison venait d'être distillé. Miyaka, confiante, accueillit Juma dans son repère au cœur de la forêt. Sans se douter de la présence des chasseurs tapis non loin, elle ondula vers lui, son regard paisible et curieux. Juma, rongé par le doute, murmura sa demande d'une voix tremblante. Il lui parla d'un rituel, d'un dernier cadeau qui pourrait sauver une vie. La grande serpent mystique hocha lentement la tête. Si sa fin pouvait offrir un espoir, alors elle l'acceptait. Elle ferma les yeux, son corps commença à briller, amorçant une transformation sacrée.
C'est à cet instant précis que les chasseurs jaillirent des feuillages, armes levées, visages crispés par la peur et la haine. Miyaka poussa un cri déchirant, non pas de douleur mais de trahison. Son regard se tourna vers Juma, figé, incapable de bouger, d'intervenir, de parler. Elle comprit. Et pourtant, dans un ultime geste de compassion, elle tendit vers lui un flacon formé de ses propres écailles, contenant la bile sacrée. Puis elle s'écroula, son corps majestueux transpercé de lances. Juma, le cœur vide, retourna au village avec ce précieux remède. Zuri fut soigné, son souffle revint, sa peau reprit des couleurs. Mais très vite, quelque chose changea. Ses yeux devinrent dorés, sa peau plus froide, ses mouvements étranges. Les anciens chuchotèrent, le chef recula, inquiet. Le venin de Miyaka avait certes guéri le corps, mais il avait aussi marqué l'âme. Une métamorphose lente s'opérait. Et dans les nuits suivantes, alors que Zuri dormait, des écailles pâles apparaissaient sur ses bras. Le village comprit trop tard. Ce qui avait été pris à la nature en trahissant un être sacré avait un prix. Et ce prix, c'était la malédiction qui désormais rongeait leur guérisseuse. La panique s'installa. Les habitants s'éloignaient d'elle. Les mères détournaient à leurs enfants. Zuri, elle, comprenait sans rien dire, sentant en elle un feu glacé qu'elle ne pouvait éteindre. Le village ne tarda pas à désigner un coupable. Juma, autrefois acclamé comme un héros, fut accusé d'avoir attiré le malheur sur eux. Rongé par la honte, il ne chercha pas à se défendre. Il accepta son bannissement en silence, le regard bas, portant sur ses épaules le poids de sa trahison. Il erra seul pendant plusieurs jours, guidé par la douleur et le remords, jusqu'à revenir au seuil de la grotte de Miyaka, là où tout avait commencé, là où il avait menti. Le silence de la jungle l'enveloppait comme un linceul. Juma s'agenouilla devant l'entrée, le souffle court. Il murmura des mots d'excuse, les larmes coulant sur ses joues. Il demanda pardon à Miyaka, à la forêt, à Zuri. Mais le vent ne lui répondit pas. Seul et brisé, il rendit son dernier souffle devant la pierre froide de la grotte, là où Miyaka avait jadis accepté de lui faire confiance. Le lendemain, nul ne trouva son corps. Certains disent que la terre elle-même l'avait avalé. Quant à Zuri, elle disparut dans la jungle sans un mot. Les rares témoins racontèrent en l'avoir vue s'enfoncer dans la brume, son corps déjà partiellement recouvert d'écailles pâles, ses yeux brillants d'une lumière inhumaine. Elle ne revint jamais. Avec le temps, une légende naquit. On l'appela l'enfant du serpent, celle qui porte la mémoire de Miyaka. On disait qu'elle apparaissait les nuits de pleine lune, veillant sur la forêt qu'elle avait juré de protéger. L'histoire de Juma et de Miyaka, de Zuri et de la trahison, devint une fable murmurée au coin du feu. Une leçon transmise aux enfants. Car toute trahison, aussi douce soit-elle, finit toujours par réclamer son prix.